Oh la la! Bwana, bwana wangu, mambo ni vipi? Sawa kabisa, karibu kabisa. Unasikia mara mingi watu wanasema neno Bwana, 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 Bwana. Je, umejua kuandika neno Bwana? Karibu basi kwenye kuwa somo yetu ya mpya ya chene yetu Swa ABC Swahili, kufundisha watu kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Leo tuko kwenye kuwa somo yetu ya 29 ya kujifunza kuchanga herufi B na herufi W na kujua inaweza kusomwa namna gani. Tunakushukuru sana kwa kuwa uko unafuata kila video. Mazoezi yako imekuwa zoezi na haina uvivu. Shukurani sana kwa kweli, unajisaidia wewe mwenyewe kabisa kujua kusoma na kuandika. Na sisi tumefurahi kwa kuwa tukufanya kazi ya bure ya kuweza kubatilia hizi video za kufundisha kusoma na kuandika. Wewe ambao ulijiabone juu ya kusaidia wengine mjamana kwenye unaishi, basi umewafanyia kitu ya maana katika maisha yao. Tuko na somo yetu ya mpya, kuchanga B na W pamoja. Inaweza kutoa sauti gani? B na W pamoja inasemwa bwe. Bwe. Sasa B inaandikwa pia hivi, unajua. Sasa na W pamoja ndio vile inakuya bwe. Na B kubwa ni ile na W kubwa ni ile, bwe. Bwe. Hii ni herufi bwe. Kuchanga B na W inakuya bwe. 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 Rudilia. Inaomba kabisa unayaza hewa mu machafu. Bwe. Bwe. Unapasula machafu. Bwe. Sawa ni vile. Bwe. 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 Pasula machafu kabisa bila haya. Sawa. Sasa hii bwe na a inakuya bwa. Bwe na a inakuya bwa. Bwe na e inakuya bwe. Bwe na i bwi. Bwe na o bo. Bwe na u bu. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Rudilia. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Rudilia tena. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Sawa. Sasa mfano sasa ndio hii. Bibi na bwana wanaibwa chakula chao. Bibi na bwana. Bwana. Bwana vile ndio inaandikwa sasa. Umeona? Bwana. Bibi na bwana wanaibwa. Ibwa vile ndio inaandikwa. Wanaibwa chakula chao. Hizi herufi zingine tumekwisha kujifunza hayo. Hii cha tumejifunza hayo kabisa, unaijua mzuri. Kama ni mpya, tafuta video nyingine nafundisha hii herufi. Bibi na bwana wanaibwa chakula chao. Mfano ya pili. Bibwa ni mji mkubwa. Unajua Bibwa? Bibwa ni mji mkubwa. Sawa. Bibi na bwana wanaibwa chakula chao. Bibwa ni mji mkubwa. Unaona, kuchanga B na W inatusaidia kusoma maneno mengine mazuri sana mlugha ya Kiswahili. B na W tuseme nakuya bwe. Kisha ikikuwa na a inakuwa bwa, na e inakuwa bwe, na i inakuwa bwi, na o inakuwa bu. Bwo tafadhali, na o inakuwa bwo, na u inakuwa bu. Sasa bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Mifano. Bibi na bwana wanaibwa chakula chao. Bibwa ni mji mkubwa. Asante. Simamisha video tafadhali pale kwanza. Simamisha video, beba kae yako, andika ile bwa, bwe, bwi, bwo, bu, uiandike mkae yako.
rudilia kuisoma. Kwa nini tuko nakwambia kuandika? Sababu kujua kusoma na kuandika inapita mu macho na inapita mu vidole, inaingia ku vidole na inaingia ku macho, kisha inaenda mu ubongo yako kwa akili. Ndio maana wakati macho inaona, mikono nayo itumike, kisha kinywa nayo iseme. Uko unasema kwa sauti kubwa, kinywa nayo iseme. Kwa hiyo ubongo inabana mambo ambayo kunajifunza. Kama uko mambo yenye ushajifunza hapa mwii masomo yetu ya SOABC Swahili, kujifunza kusoma na kuandika, na uko naisahau, ni kusema haufanye mazoezi. Kama uko nafanya mazoezi kwa sauti kubwa bila haya, usisikie mtu yeyote haya kwenye unaishi. Sasa uko nafanya mazoezi na uko narudilia na sauti kubwa, inasaidia ubongo yako, servo yako, kichwa yako ibane ile maneno yenye unajifunza. Na shauri ingine sasa, hapa kwenye tunakuwa tuko tunakaribia mwisho ya masomo, maherufi mingi ulishakwisha kuiona. Sasa uanze fanya nini? Kila kwenye unaona kitabu ya Kiswahili, beba, soma. Kila kwenye unaona banaandika neno, kama ni kubao ya matangazo wapi, pima, soma. Sasa maneno ile yenyewe unaona uko nashindwa kusoma, kama ni banachanga nini na nini, usivunjike moyo, ile uichunge, utaikuta kuma video ingine. Jirudilia hii video mara mingi na mpaka ufikie kuweza kujua mzuri hii herufi bwe, na gisi nakuya bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Tena tunarudia mara ya mwisho, bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Bibi na bwana wanaibwa chakula chao. Bibwa ni muji mkubwa. Sasa hivi utakuwa journalist kwa kuwa umekwisha kujua kusoma na kuandika vizuri. Umefanya vema. Tukutane tena kwenye kwa video yetu ya mupya. Ikiwa wewe jiabone, usikose kujiabone juma video zisiweze kukupita bila wewe kujua. Accent.